EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Sisimiuninngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Unammisussat maanna makitsisinneqartut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, taakkuani unamminermi Qaqortuni kiateqassapput, taavalu GSS Nuumminngaanneersoq uani unamminermi sungaartunik kiateqartussat, ukua Nagdlunguarmiut arsartui taakku aqutsisuuvaat Nina Ravn Davidsen. GSS-ip arsartui. Ullumikkut unamminerit naammassereersut uterfigilaarutsigit ullumikkut siulliullutik unammipput Team Nuuk aamma Norsaq HC. Team Nuuk 51-22-mik ajugaavoq. Taavalu angutini Team Sermersooq aamma SAK unammipput, Team Sermersooq 29-22-mik ajugaavoq. Taavalu arnat unammineranni Nuuk SAK-lu unammipput, tassanilu Nuuk 18-eraarluni ajugaavoq, SAK 14-eraartoq. Taamaalillutillu tassa Nuuk sapaatiuppat finalertoqarnissaanut anngutut oqaatigisinnaalerpagut. Taavalu uku unammisut sioqqutilaarlugit unammipput Nagdlunguaq aamma Norsaq HC angutit unammineranni. Tassani Nagdlunguaq 34-24-mik ajugaanermigut sapaatiuppat finalimut annguppoq. Soorunami Team Sermersuumut unammineq aamma naammasseqqaartussaavaat, kisianni taamatut pointitigut isertitatigullu inissitsitersimanerat allannguuteqartussatut ilimanaataruppoq. Uani unamminermi ilimagereersinnaavarput GSS sukkasuumik saassussiseqattaarnermigut ajugaangaatsiarsinnaassasoq. Uani unamminermi Nagdlunguarmiut siulliullutik isertitsipput, Aimannguaq Larsen isertitsisoralugu. GSS eqqissilluni periarfissarsiornialerpoq. Isumaqatigeeqqaarlutik. Aatsaannguaq Nagdlunguaq aamma Norsaq HC unammimmata Nuummi timersortarfissuaq Inussivik inugasaartorujussuanngoraluarami maannakkut inukilliinerqaaq. Unammineq kingulleq ullumikkut pisussaq tassaavoq angutit unammineranni GSS aamma Nuuk. Nuuk finalimut anngussinnaajunnaaraluarluni annerusumik pissangassutissaarunikuugami eqqissilluinnarluni arsarsinnaagami unammineq taanna qanorluunniit pisoqarfiusinnaavoq. Aamma Nuummiut målit ikittuaqqat ajorsissutigeqqalaaqattaarlugit taamatut finalimut annguttussaajunnaarlutik inissinnikuupput, siullermik Norsaq HC-mut målinik marlunnik ajorsarsinnarlutik ippassaq Nagdlunguamut målimik ataatsimik ajorsaramik finale angusinnaajunnaarpaat. Nagdlunguaq, Aimannguaq Larsen aappassaa isertitsivoq, Nagdlunguaq marloraartillugu. GSS suli isertitaqanngitsoq. Tuniorateriaatsit sorliit aallartinneqassanersut pillugit Najaja Lyberth aalajangiisuukkajuttarpoq. Joo. Tanu Petersen Grønvold isertitsivoq. Tunioraatnermi Nagdlunguarmiut tassa namminneq sukkassuserisinnaasartik atorniartussaassavaat uani unamminermi. GSS-ip tunioraattarnerat sukkaqataanik piniassagunik katanneqangaatsiartussaassiunaramik. Naja Lyberth isertitseqqippoq, isertitsivoq. Ilumoorpassi tassa Nagdlunguaq isumatusaarluni aallartippoq, eqqissivillutik saassussisarput arsarneq kigaallisarniarlugu. Taavalu qaqutigoorkannersumik GSS-imi assersuigaangamik ataaseq siuaqqatillugu massakkut illersuipput. Tassa 6-0 aallartissutigikkajuttaramikkit GSS-ermiut assersuinerminni. Minna Kleist isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu. Tassa GSS-imi sukkasoortartik Najaaja siuaqqatippaat. Qularnanngilaq målinik arlaqarnerusunik GSS-ermiut siuaqqaleriarunik inuusuttuarartutik isaatikkumaaraat. Uani unamminermi GSS sukkasuumik saassussisaqattaalerpat ilimanarami Nagdlunguarmiut arsartui arpatsitaangaatsiarumaartut, taamaattumik arsartut paarlaatillattaanissaat Nagdlunguarmiunit pinngitsoorani pisariaqartussaavoq. Tassa qanorluunniit pisoqaraangat GSS malunnarpoq. Isersimaqqaartitartakkatik aamma uani atoqqaarpaat. Aamma allannguutaalaarpoq taamaallaat Malene Chemnitz Titussen isersimaqqaartinneqarmat. Suu. Nivi Berthelsen titarnerup killingani GSS-ermiuni isersimaqqaartinneqartaraluarami. Panu Petersen Grønvold isertitseqqippoq. Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq. Louise Berthelsen qummut pisseriarluni. Sukkasuumik GSS saassussilerpoq. Inissillualaavillugu Panu Petersen Grønvold isertitsivoq. Uani unamminermi qasseraarniarsimanerpoq Panu Petersen Grønvold. Aappi. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit ingerlareersoq sisamaraareerpoq. Tassa ukiut kingulliit malunnarseqqaarnikuusoq ukioq manna tassa takoqqipparput timersoqatigiiffiit sineriamminngaanneersut angutini arnanilu Nuummeersunut unammillerniarnerat ajornakusoortorujussuanngorsimasoq qassinik arsarnerup iluani. Ulla Kleist isertitsivoq. Ilaatigut pissutaatinneqartarpoq sineriamminngaanniit Nuummut snoorarneq taanna pissutaaqataasinnaasoq. Ilaatigut kissaatigineqarnikuugaluarluni GUX-imi timersornermut atuarneq. Taanna Nuuk avataanut inissinneqassasoq. Timersuutini assigiinngitsuni taanna GUX-imi timersornermik sammisaqarluni ilinniarneq Nuummi inuusuttuaqqat pikkorissut katersuineranut aamma kinguneqarami. Assammik arsarnerinnaanngitsumi timersuutinili assigiinngitsuni. Tamanna atuuppoq Paninnguaq Larsen. Aatsaaginnaq assiilluarpoq. Kisianni aamma ilaatigut eqqartorneqartut ilagivaat timersuut futsal assorujussuaq ukiuni makkunani soqutigineqarpoq. Aammalu aaqqissuussinerit arlalipparujussuit futsalertartuulluni nuannerunartut arlalippassuit pisarmata, taanna aamma timersuutinut assigiinngitsunut unammillertiungaatsiarpoq. Ukiuni kingullerni isikkamik arsaannermut futsalertartorpassuupput. Meeqqaniit inersimasut utoqqasaallu ilanngullugit. Taava. Kukkulaartoqartorlu siuapallattarput GSS-ip. Nallunnguarmiut arsartuminnik taarsiigallarput. Suusaat Jonathansen nummer 2-mik kiativik maannakkut isertinneqarpoq. Emilia Sponheden maannakkut qasuersaartinneqarallartoq. Uani unamminermi aqutsisuupput Erni Johansen aamma Albert Lyberth Sisimiuninngaanneersut. Unammersuarnerit aallartinneranni aatsaat taakku takunnguatsiarpagut. Nallunnguarmiut isertitsipput, Louise Berthelsen isertitsimmat. Louise siornatigut SAK-mi unammisartuuvoq. Ukiullu kingulliit Ilulissani najugaqarami Nallunnguamut unammeqataasarluni. GSS suli annerusumik paarlaanngillat. Aallartittut suli taakkua arsartinneqarput. Tassa Nallunnguup aallartinnermini taanna ingerlanerini atuinnarpaa ulapippallaarnereersaaginnarlutik. Arsamik ingerlatinnertik ingerlappaat. Kisianni aamma arriilivallaartooraangat soorunami ingerlatiinnavik GSS-ermiunit arsaarneqartarput. Arsaq isikkamit attorneqarsimammat GSS arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Naja Lyberth. GSS quleraartillugu isertitsivoq. Minutsit 12 ingerlareerput. Unammineq eqqissisimasumik ingerlanneqarpoq. Aimannguaq Larsen alluarpallaarsimagami. Maannakkut GSS eqqissilluni saassussivoq. Periarfissarsiussaaq. Panu P. Grønvold, Naja Lyberth, Nivi Jensen Petersen, avataani ingerlaterujoorpaat André Andreasen, Panu P. Grønvold, qummut pisseriarluni. Målit qulaappai. Nallunnguarlu sukkalaartumik maannakkut saassussivoq. Aimannguaq Larsen, appakaasoq tigummineqarami straffertussanngorpoq. Panu P. Grønvold mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Maannakkullu Aimannguup nammineq iserterialissavaa. Iluatsitsugulu. Nallunnguaq sisamaraarpoq. Tunioraatiteriaaseq sorleq GSS-ermiut aallartinniarnerpaat. Linda Kleist uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Immaqa aatsaannguaq oqarput Ulla måleriartitsigu. Immaqa qininarsarianngitsoq team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarumaarpoq. Unamminerup ingerlaneranut allannguerujussuarsinnaagunanngikkaluarpoq kisianni Nagdlunguarmiut anersaartulaarnissartik aamma qanittumi pisariaqartilissagunaramikku. Naja Lyberth, GSS arfineq-marloraartippaa. Tassa tupinnanngilaq Nagdlunguaq taamatut arsartoq eqqissiivilluni. Team timeout Nagdlunguaminngaanniit piumasarineqarpoq. Tassa imatut taktikkimik allannguerujussuarnissamik eqqartuinngikkaluarlutik taamaattoq nikallorpallaarnaveersaarnissartik Line Ravn Davidsenip Nunumik taaneqartartup eqqartorpaluppaa. Taavalu aamma uninngaannarpallaarnaveersaarlutik iniminnik nikerarpallaaratik Nagdlunguarmiut tunioraannertik ingerlakkamikku taamaattumik GSS-ermiut assersuiniarneranni annerusumik ajornartorsiortitsinatik taamaattumik tassa maanna minutsit 16-ingajaat ingerlareerneranni sisamaannarnik isertitsipput. GSS team timeout-neranni paarlaassimapput arsartut pingasut nutaat isertinneqarput. Nivi Berthelsen. Nummer 15, Mette Munk Andersen. Taava nummer 4, Etna Lyberth. Nagdlunguup målimiittup Paninnguaq Larsen assiillualaavissorpoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik Naja Lyberth isertitseriaraluarpoq. Tassa assammik arsarnermi inersimasut unammersuartarneranni ukiut ingerlaneranni allanngoriartortoqarnikuugami siornatigut soorlu assersuutigalugu 90-ikkut aallartilaarneranni 80-ikkunnilu nunat immikkoortuini angunniunnerat aqqusaarpaarlugit aatsaat holdit anguttut ukiut ilaanni arfinillit ukiut ilaanni holdit arfineq-pingasut anguttarnikuupput angunniunnerit aqqusaaqqaarlugit tassa klubberpaalussuit, timersoqatigiiffippaalussuit, assammik arsarnermik aallussinikuusut ukiuni kingullerni takorpiassaarpagut. Peter Munk Andersen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Soorlu klubbit siornatigut sunniuteqarluartartut. Qavaat K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Arlaleriarlutik nunatsinni pissartaasartut. Taavalu aamma Maniitsormiut aamma. Maniitsormiut Kaassassuk arnat eqqarsaatigalugit arlaleriaqalutik nunatsinni pissartaasartut. Arlaqarput angutit aamma eqqarsaatigalugit Aqissiaq aamma K-33 akuulluartarnikuupput. Sakattaasoqarmat Nagdlunguarmiut maannakkut frikastertussanngortinneqarput. Minutsit aqqanillit sinnilaarluta amigaataapput. Arnarissaq Møller isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. GSS eqqissilluni saassussivoq, Naja suli isersimatinneqarpoq. Immaqa mumereernermi qasuersaartinneqalaarumaarpoq. Soorunami Etna Lyberth misiliigaluarpoq. Nivi Jensen Petersen. GSS 16-eraartillugu isertitsivoq. GSS 16-eraartillugu isertitsivoq nummer 14, Nivi Jensen Petersen, isertitaanissi. Isiginnaartunut aamma ilaatigut malugineqarsimassaajunnarsivoq una nateq unamminermi atorneqartoq. Timersuutinut allanut titarnilersugaanngilaq. Suu. Tassa assammik arsarnermi unammiffissatut taamaallaat titarnilersorneqarnikuuvoq. Kisianni Panamerikamiut pissartanngorniunnerit peroriarpata peerallarneqarumaarpoq. Linda Munk Andersen aappassaa isertitsivoq. Tassa uuma natersuup qilleqqasaata ataaniipput Inussiviup timersortarfiup natiata titarneri taassuma qilleqqavai, una nateq peereeriarpat volleyballimut allanullu unammiffissanut titarnerit taakku atorneqaqqissinnaalerumaarput. Nagdlunguarmiuni Randi Larsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq, Nivi Berthelsenip isertitserialernerani sakkortuallaamik tigummigamiuk. Tassa una natersuaq peerneqariaruni titarnerit tamarmik aamma piiarneqaqqaartussaassapput, uku titarnerit assammik arsarnermi atorneqartartut tapinik taasagaannik nippussuutillugit ikkussugaapput, taavalu natersuaq imuneqariarpat taakkua titarnerit nippussaartitertigit qulloortussaagamik tamarmik piiaqqaarneqarumaarput. Nivi Jensen Petersen. Tulleriiaannarsuut isaatitsinialeqaaq. GSS 19-eraartillugu. Minutsit 22 ingerlareerput. Maannakkut GSS-imi Najaaja qasuersaartinnerani Panu P. Grønvold siuarsimasuni assersuisarpoq. Uanilu unamminermi arfineq aappassaa. Naa, tallimassaa. Isertitsilluni. Manu Petersen Grønvold isertitsivoq. Nagdlunguarmiut minutsialuit matuma siorna team timeouternerminni team timeouterput sisimaqaaqqaannarlutik nikallorpallaarnaveersaarnissartik eqqartorlugu, kisianni tamatuma kingorna tassa målimut måleriarnissamut periarfissarsiniarnertik ajornakusoortittorujussuugaat aamma arsamik tunioraannerat sukkannginnami. Petne Lyberth arsaleriarluni isertitseriartarnermini iluatsitsinngitsoortarluni tamatumuuna iluatsippaa. GSS 21-raarpoq, minutsit arfineq-marluk inulaarlugit sinneruppoq unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Minutserpaalussuit Nagdlunguarmiut isertitsinngereerlutik. Aila Johansenertaat isertitsivoq. Nagdlunguaq arfinileraartillugu. Panu P. Grønvold qeqqani aqutsisunngorpoq GSS-imi. Etna Lyberth tassa aamma aappassaa tulleriinnarlugit isertitsivoq, GSS 22. Isertitseriarniaratik tunioraannerat sivitsulermat soorlu erniinnaq dommerip talini kivikkumaaraa. Dommerip talini kivikkaalu Arnarissaq Møller misiliigaluarpoq. Sakkortulaakasimmik Nivi Jensen Petersen isertitsivoq. GSS 23-raartillugu. Ukioqqortunngikkaluarluni teknikkigisserivissorsimagami. Joo. Nivi Jensen Petersen GSS-iminngaanneersoq. Qallunaatoorlugu løbeskuuinik taasagaat allatigullu isertitseriariaatsit arlallit sungiulluareersimavai. Avaaja Heilmann GSS målimiittoq. Sukkasuumik Panu P. Grønvold tunigamiuk. Paninnguaq Larsenip arsaq nattoqillakkaluarpaa, taamaattoq iserpoq. Avaaja Heilmann. GSS målimiippoq. Panu P. Grønvold soorlu una kisimi suli qasuersaartinneqanngitsoq. Anisimanera sivisorujussuanngilaq, anisimatsiarnikuuvoq. Sivisunngitsumik. Aamma unamminermi siuliini isersimangaatsiartartoq André Andreasen Carlsen anisimangaatsialerpoq. GSS 24-raarpoq. Pilunnguaq Broberg Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. GSS taamatut ingerlaannassaguni maannakkumut 25-eerartoq unammineq naammassippat qanormita inerneqassava? Suu, 50-it angunissaannut periarfissaqarput, maanna 25-eerarput isersimaqqaartartut muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartut pilarujussua isersimaqqaartartut isersimatinneqanngikkaluartut. Suu. Allan Moos Larsen periarfissarsiortoq. Titarnerup killingani sikattaasoqarsimagami frikast GSS-imut. Aamma tusaamanarpoq assammik arsarnermi unammersuariaatsip nutarterneqarnissaa oqaluuserineqartoq apeqqutaaginnarluni qaqugu siullermeertumik tamanna misilinneqarumaarnersoq. Aamma soorunami eqqarsarnartoqarami unammisut målerparujussuarnik nikingasartillugit, ilumut GM-ip naggataarneqarneranut annguttartut taama amerlatigiinnassanersut imaluunniit taama målerpassuarnik ajorsartartut angummatsinniarlugit qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Ilaatigut tamanna ukiumi ukiumut iluarsineqarsinnaarpasinngilaq. Joo. Ilaatigut tassa tamakkua eqqarsaatigalugit sungiusaasut ilinniartinneqarput pikkorissartiinnarneqarnatik. Minutsit piffissaliunneqartut naammassimmata mumipput. Nagdlunguaq arfinileraarpoq. GSS-ermiut 25-eerartut. Muminnermi imatut oqaluuserisassaqarujussuarpasinngillat, eqqissilluinnarlutik muminnertik atussagaat ilimanarpoq. Joo. Allanngortoqarsinnaanngimmat. Uku naammassippata tulliullutik unammisussat tassaapput Timersoqatigiiffik Nuuk aamma GSS angutit unammineranni. Muminnermi Nuussuuminngaanniit nipangerallarlalaariarluta aallarteqqilerpata malinnaanerput nangissavarput. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.